Юхӑннӑ шкулсене ҫӗнетесси Чӑваш Республикинче туллин пурнӑҫланса пырать. Строительсем объектсене палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне юсаса пӗтерме шантараҫҫӗ. Анчах та кӑлтӑксемсӗр мар. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан 5-мӗш шкулта хӑш-пӗр ӗҫсем кӑшт кая юлса пыраҫҫӗ. Строительство ӗҫ-хӗлне тимлекен ушкӑн вырӑна тухса тӗрӗслев ирттерчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 5-мӗш шкулта чӳречесене, алӑксене, ҫурт тӑррине улӑштарнӑ. Халӗ электричество, шыв тытӑмӗсене ҫӗнетессипе ӗҫлеҫҫӗ. Пушар сигнализацийӗ, видеосӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтармалли юлнӑ. Коридорти стенасене сӑрласа тирпей-илем кӗртесси те вӗҫленсе пырать. Строительсем 4-мӗш хутри ӗҫсене ҫитес эрнере туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Пулатов каланӑ тӑрӑх, хальлӗхе строительство ӗҫӗсене 80% ытла пурнӑҫланӑ. Контракт тӑрӑх подрядчикӑн объекта пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗччен хута ямалла. Строительство ӗҫ-хӗлне тимлекен ушкӑн подрядчика темиҫе сменӑпа ӗҫлеме, ҫавӑн пекех строительсен шутне ӳстерме сӗнчӗ. Пӗлӳ ҫурчӗн ӗҫ-хӗлне прокуратура та тимлӗхре тытӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Виктор Степанов.